bifurije kugira wa gatandatu mwiza cyane. Amakuru yacu y'akatari mu kinyamakuru sport cyo mu gihugu cya Espagne cyatubwira yuko Desti yatangaje yuko ashaka kuba Dani Alves mushya ku ikipe ya Barcelona. Akare yavuze ati Dani Alves mufataho nk'urugero kabisa, ati niwe idore wanje. Hanyuma ati nagiye posting ama video ye menshi cyane, ari nako nanarebye ama video menshi cyane kuri YouTube y'uyu mugabo rero Dani Alves. Akavuze ati rero namwigiye ibintu byinshi cyane, rero ngubu ndashaka kuba Dani Alves mushya kabisa mu ikipe ya Barcelona. Ubwo rero nafere gukurikirana abafana ba Barcelona, ubwo nizere ko mubonye Dani Alves mushyashya. Ikinyamakuru sport cyagarutse kandi no kuri transfer rero z'ikipe ya FC Barcelona, kikatubwira yuko Dembele ashaka gusohoka mu ikipe ya Barcelona akajya mu ikipe ya Manchester United, marashaka inzira zose zamusohora mu ikipe ya Barcelona. Anako kandi ikinyamakuru sport kitubwira ko Jacques Todibon yamaze kumvikana ikipe ya Fulham agomba kuyijyamo kuri $18 z'amayero, ari nako Rafinha na Umtiti nabo Barcelona iri gushakaho yabatiza. Mundo Deportivo kandi ikatubwira yuko Barcelona trio yayo y'imbere ubu ngubu ni Ansu Fati, Coutinho ndetse na Messi nibo attaque rero igiye gukoresha muri iyi saison. Ari nako kandi ikinyamakuru AS kitubwira ko Eden Hazard akomeje kugenda agira record mbi cyane mu ikipe ya Madrid, noneho record agezeho nuko amaze gusiba match 27 kandi mbere yuko aza muri Madrid rero sibye match 24 muri kariyeri ye, akaba rero amaze gusiba match nyinshi cyane kuva Madrid yamugura. Ari nako kandi ikinyamakuru kitubwira yuko Kuva yavunitse akagomba kujya hanze amezi 2, afite ikibazo cyo mu ivi. Ikinyamakuru Mareka rero kigata cyunga muri iyi nkuru kitubwira ko Zidane ahangayikishijwe no gushaka umusimbura wa Kavahare wavunitse, akaba rero ari gushakira muri Nacho, Mendy, Odriozola ndetse na Lucas Vazquez. Anako kandi ikinyamakuru kinatubwira yuko Borja Mayoral yamaze gutizwa mu ikipe ya AS Roma igihe cy'imyaka 2. Ikinyamakuru kandi kinatubwira yuko rero ubwo Carvajal asanze mu mvune Eden Hazard, Toni Kroos, Militao ndetse na Mariano Diaz. Tutto Sport mu gihugu cy'Ubutaliyani ikatubwira ko Juve rero iri guhamagara kabisa umusore Federico Chiesa, akaba rero Chiesa ikipe ya Juve iri kumushaka cyane ikipe ya Fiorentina, ndetse baraye batsinzwe n'ikipe ya Sampdoria ibitego 2-1. Yari yambaye n'igitambaro cy'ubukapiteni uyu musore, akaba rero ikipe ya Juve ngitegereje yuko Fiorentina yagira reaction ikagabanya igiciro, kuko ikipe ya Fiorentina yamushaka muri 60 z'amayero. Tutto Sport kandi ikatubwira ko Mirase ndetse na Man United barimo baraganira rero, bari hafi kumvikana yuko Diego Daro Man United yamutiza mu ikipe ya Mirase. Ari nako kandi Mirase rero uyu munsi rimira feta imyaka 39 yujuje Zlatan Ibrahimovic. Ikinyamakuru The Sun kikacyagarutse kuri tombora z'Abongereza rero muri Europa League, kitubwira ko ikipe Arsenal yagiye mu itsinda rya kabiri ikari kumwe na Rapid Vienne, Morden ndetse n'ikipe ya Dundalk, mu gihe ikipe ya Leicester City mu itsinda rya G ikari kumwe na Braga, AEK Athens, Zorya Luhansk. Anako kandi itsinda rya G niho Tottenham Hotspur iherereye iri kumwe na Ludogorets, Laskanins ndetse na Royal Antwerp. Tunyarekeye mu kinyamakuru Demira kikatubwira yuko protocole rero y'abaganga yamaze gusaba David Moyes nyuma yuko rero akomeje kugenda agaragaza ibimenyetso by'ingaruka za coronavirus COVID-19, bakamusabye yuko weekend atatoza match West Ham ifitanye n'ikipe ya Leicester City. Anako kandi ikinyamakuru Demira cyagarutse rero ku magambo ya Frank Lampard avuga ati nta nama zawe nkeneye Jose Mourinho. Mourinho rero yari yigambye avuga ko ngo kuri touchline ngo yarimo kugira intama umutoza mutoya ngo yitwa Frank Lampard rero ngo y'abakinyi batsinzwe ngo n'umwanya wo kugira ngo ngoze ngo ubegere ngo noti kujya kwigunga kuri yanga igihe yaratsinzwe 3 na Brighton byarambabaje cyane. Mourinho rero ngo yaramugiriye inama, Frank Lampard yamusubije amuga ati nta nama zawe na nkeya nkeneye. Demira ikanagarutse kandi ku mutoza Ole Gunnar Solskjaer yavuze ati rero ntidukeneye abakinyi bashya ngo dutware igikombe tube champion. Akaba rero yasubizaga aba bastari bakiniye Man United nk'uko kinyamakuru Daily Star kibivuga, akaba rero yavuze ati ntago dukeneye abakinyi bashya ngo dutware igikombe n'ubundi amufite bagitwara. Akaba rero yasubije Rio Ferdinand, Gary Neville, Patrice Evra, Fletcher, Roy Keane bamaze iminsi rero bamushoraho amagambo bavuga ngo nagura abakinyi ngo nibwo ngo yatwara ibikombe, akababwira ati abakinyi mfite batwara igikombe niyo ntakongeramo intwaro muceceka aho ngaho. The Sun ikagarutse rero ku bwoba bwa Jurgen Klopp mu by'ukuri, akaba Sadio Mane yanduye coronavirus COVID-19, anako rero afite ubwoba bwa fixtures zigiye kuza. Akaba rero uyu mutoza w'ikipe ya Liverpool akaba azakina ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 10 n'ikipe ya Everton ku manywa saa 7:30. Kuwa gatatu ikipe ya Brazil izakinira na Peru. Hari abakinyi bazaba bari muri Brazil bari gukinirayo, harimo Firmino, Alisson Becker ndetse na Fabinho. Abareba bazari muri Brazil bakiniye match ya Peru, nibarangiza bahita babakubita jet, bamaze no kwitegura rwose. Liverpool yamaze gutegura iyo jet izahita bakura muri Brazil bajyana mu Bwongereza bagakina kwa gatandatu. So Klopp rero yavuze ati ibi bintu rwose ntago bibaho pe, abantu bagomba guproteja abakinyi.
twerekeje muri DML ikaba tuzaniye aya matransfer rero ya Simon Jones, akaba tubwira yuko Sheffield United yamaze kurangiza na Liverpool kuri 23,500 by'amapaundi kuri rutayiza myaka 21 rero ya Brewster, ari nako kandi Liverpool yashyizemo option yuko nishaka kumugarura izabishyura $40 z'amapaundi, ari nako ikipe ya Sheffield United niramuka imugurishije izabaha 15%. Ariko kandi ikipe ya Sheffield United iri gushaka umudefenseri w'ikipe ya Preston akaba yitwa Ben Davis. West Ham United ikaba ikomeje gushaka umudefenseri, ikageze mu ikipe Marseille iratanga $20 z'amapaundi rero ku mudefenseri w'umunyakroatia witwa Jude Seritakal. Akaba David Moyes rero ashaka uyu mudefenseri, atamubonye akaba ari gushaka umudefenseri w'ikipe ya Watford witwa Craig Dawson. Fulham ikaba ifite amahirwe cyane rero yo kurangiza n'ikipe ya Chelsea kugutizwa Robin Loftus-Cheek, anako Bayern Munich nayo ifite icyizere yuko yatira mu ikipe ya Chelsea Hudson Odoi. Hanyuma kandi Inter de Milan nayo ifite icyizere yuko yabona Marcos Alonso nabwo bamutijwe n'ikipe ya The Blues Chelsea. Hanyuma Tottenham Hotspur umudefenseri wabo akayitwa Yohan Foyth akaba agiye kwerekeza mu ikipe ya Villarreal, ari nako kandi umusore witwa Cameron Carter Vickers akaba ari gushakirwa na Bournemouth ndetse n'ikipe ya Swansea City na Luton. Man United ikari kuganira n'ikipe ya Mirasa twazo tunabivuga kuri Diogo Dalot kumutizwamo, anako kandi Southampton yamaze kumvikana n'ikipe ya Brest ku musore ukina hagati mu kibuga Ibrahim Diallo w'imyaka 21,13,600 by'amapaundi. Wolves ikaba igiye gusinyisha umusore w'ikipe ya Angers nyuma yo kurande bw'imoso yitwa Ryan Aitinuri. Uyu nguyu akaba afite agent witwa George Mendes, akomeje rero kuzana abakinnyi ikipe ya Wolves, akaba rero bagiye kumuzana muri Wolves, ari nako bari bita bari kura Ruben Vinagre kiza mu ikipe ya Olympiacos. Fulham ikaba iri gushaka rero umusore Timo Baumgart, akaba agomba kuva mu ikipe ya PSV Eindhoven, anako Man City igiye gutiza Patrick Robert mu ikipe ya Middlesbrough. Anako Lazio Roma isinyishije mu Brazil mu Birigi Andreas Pereira ava mu ikipe ya Man United, harimo na option yo kuzamugura. AS Roma nayo kurundi ruhande isinyisha Borja Mayoral kuva mu ikipe ya Madrid kumutizwamo imyaka 2, ari nako Tottenham Hotspur nayo yamaze gusinyisha Carlos Vinicius kuva muri Benfica bamuhana nimero hano, ari nako Sheffield United ku munsi w'ejo yasinyishije Ryan Boyce rero bamuhaye nimero 24 twavugaho mu kanya, anako kandi Leicester City yasinyishije ku munsi w'ejo Wesley Fofana kuva mu ikipe ya Saint Etienne kuri $30 z'amapaundi, akaba yasinye imyaka 5. Rezami mukomeze kugira weekend nziza cyane.